Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, fassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Para rabu, para hadirin, para undangan dan adik-adik santriwan dan santriwati, secara khusus dan istimewa para masyayikh, nakhussu bit ta'zim, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Fakhruddin Ghazali. Beliau selaku pemangku Pondok Pesantren Al-Ghazali beserta keluarga besar èpon, alladzi sami'nahum wa ata'nahum wa akramnahum. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Zainal Arifin Bahruddin, jhughân sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Khalil Fahruddin, jhughân sanget abdhina ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Khairon Fahruddin, jhughân sanget abdhina hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Imam, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Irdon Sahir, jhughân bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan Kiai Ahmad, Kiai Agus, Kiai Fauzi, tor jhughân sadhâjâ para ghuru, sadhâjâ para alim ulama sè rabu nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng, tapè ta' ngorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Segenap jajaran Dewan Asatidz dan seluruh panitia penyelenggara Dzikra Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seluruh undangan, adik-adik santriwan dan santriwati yang saya banggakan dan saya cinta sayangi. Alhamdulillah, kesempatan mangkèn dhân kaulâ sareng ajunan bisa alèngghi along-polong è tempat sè molja, kalabân acara sè molja, asareng para ghuru, kalabân arepan parpangghiyân bân apolongnga dhân kaulâ ajunan, bânnèya karo parpangghiyân bân apolong è dhunnya bisaos, tapè samoghâ sampè' dâ' ajunan Allah asareng para ulama, asareng para ghuru dhân kaulâ ajunan, kalabân catatan kèngèng ridhoèpon Allah bân dhâddhi golongan orèng-orèng sè salamet. Amin ya rabbal alamin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan jungjungan Nabbhi dhân kaulâ ajunan, Khairul Anbiya wal Mursalin, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi abhâkta dhân kaulâ ajunan minaz zulumati ilan nur, dâri alam petteng èghibâ dâ' ka alam tèra', dâri pettengnga budhu èghibâ dâ' ka tèra'na èlmo. Sehingga kalabân tèra'na èlmo dhân kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân ta' saè. Para bapak dan seluruh hadirin, santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah. Dulu, Indonesia itu ada salah satu aliran atau organisasi yang disebut kalabân GAM. GAM nèka dhimèn Gerakan Aceh Merdeka. Pada tahun 2018, 2019, GAM ini muncul lagi, tapè kalabân makna laèn. Bânnè Gerakan Aceh Merdeka, tapè gerakan anti maulid. È ka'emma nèka? È Bhângkalan. Insyaallah, è kanto tadâ'. Amin. È kanto bânnè Bhângkalan. Napa è kanto? Makè padâ Bhângkalanna jhâu mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin, Allahumma. Oleh karena itu, setiap pertemuan maulid dân kaulâ nyatakan bân bhâdhân kaulâ sampaikan, sederhana essèna molodhân nèka napa aslina. Sehingga karena banyak orang yang tidak faham, dari ketidakfahaman itu berasumsi, yang asumsi itu secara tak langsung bânnè karo kèng abhenderraghi bân dhibi', tapè nyala'aghi kaulâ bân sampèyan sè amolod. Haji Fahruddin sudah menyatakan salah satu essèna molodhân nèka kèng nunju'aghi, namennaghi perasaan cinta dân kaulâ sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi bânnè nyembhâ Kanjeng Nabi, mon nyembhâ Kanjeng Nabi ta' osa orèng. Dhiyân mollèyaghi, kèng ngormat, kèng neng-senneng, kèng namennaghi perasaan cinta. Oleh karena itu, dibacakanlah di dalamnya sejarah Baginda Rasul sampè' ghellâ' ketika Qasaid Hadrah nèka pertama kali attas langsung dhâbu sanèka, "Wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ainun." Napa artèna? Ta' tao kèng la sanèka. "Wa ajmalu minka." Sè nèngalè orèng sè lebbi saè, lebbi ghântheng, lebbi bhâghus Kanjeng Nabi. Tadâ'. Ahsanu minka lam dan tidak akan pernah ada perempuan yang bisa melahirkan perempuan yang lebih agung dan lebih bagus dari Baginda Rasul. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u. Rasulullah seakan-akan èbâdhi padâ bân sè kèng dâri bhâghus, dâri luar biasana Ghustè Kanjeng. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa wan nasu kal hajari." Nabi Muhammad nèka manossa biyasa. Biyasana manossa. Ompama manossa nèka èompama'aghi bâto, Kanjeng Nabi nèka bâto kèya, kèng yakut, nè'-kènè' nèka èsello arghâna 5 juta. Kaulâ bân sampèyan, bâto beliker, mon ta' 5 trek ta' payu. Kenapa kok diceritakan? Biar tumbuh perasaan sebagaimana yang disampaikan guru kita Kiai Fahruddin, ketika kenal kaulâ bân sampèyan, pas timbul perasaan cinta dâ' Ghustè Kanjeng. Pas ghellâ' èlaguwaghi polè, "Bulan Maulid." Kèng mon èterrossaghi ollè saalbum kèya dhâggi' kaulâ. Kassa bahasa Indonesiana. Nèka dhântè', mon bâdâ saghuli nèka ta' kèra jhelling, kaulâ jhelling ka saghuli kabbhi. Ya, trè tello bâddhâ, temmo jhâ' cercer. Nèka mon èabi' ta' osa toron, aku mè' attas marèna. Alhamdulillah. Arè ngèdhing jhâi. Lari bâreng apidato dâ' Morlao' kanto nèka, lè satengnga jam èberri' èdhing jhâi. Bi' ghulâ ènom, alhamdulillah, bi' èdhing jhâi asli. Adâ' ghulâna sakalè. Ca'na ghulâ mon kèng terro peddhis mè' ta' roca dicabbhi bhâi. Sè sa'-kassa' karo sampèyan sè bidhi' tao bi' ghulâ. Mon sampè' tuan rumah neng ngèdhing berta dibacakan oleh adik-adik santri itu adalah terjemahan bahasa Arabnya. Ulama menyatakan seperti ini, "Miladu Rasulillah sobihata yaumil isnaini lil ithnai asyaral madi fi rabi'il awwali wa bil fi." Kelahiran Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka bertepatan pada bulan Rabiul Awal. Terus, waktunya hampir subuh, arèna Sennèn, tangghâlla tangghâl 12. Pada kala itu, ada salah satu paman Nabi, kah, andi' budak binè' nyamana Suwaibah. Sèra nyamana? Abu Lahab. Onèng Abu Lahab sampèyan? Tako' tapangghi ghu'-lagghu' neng Pasar Sapolo, tanya'aghi, "Kakè Lahab, Kè'?" Abu Lahab nèka orèng sè èjamin maso' naraka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena beliau nèka ta' kèngèng bân ta' ghellem èberri' hidayah. Nèka majhâdi'eng Kanjeng Nabi, ta' terro karo kèng panakana pendhânan, majhâdi'eng. Mangkana, dhân kaulâ sareng ajunan mandhâr hidayah sè ampon èparèngaghi dâ' dhân kaulâ ajunan bi' Allah èpateptep sampè' dâ' arè kiyamat. Èghibâ ngadhep dâ' ajunan Allah kalabân catetan sèdhâ bi husnil khotimah. Amin. Allahumma. Lah, Suwaibah ini yang budaknya Abu Lahab, sama Abu Lahab disuruh menemani Sayyidatuna Aminah, rèng seppona Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi bâdâ èpon èbuna. Dhâddhi Siti Aminah hamil besar, tako' melahirkan, akhèrra sè nyama Suwaibah nèka èpabhârengngè sè nyama Siti Aminah, tako' Siti Aminah lahir. Bertepatan malam Senin menjelang subuh, tanggal 12 bulan Rabiul Awal, akhèrra Allah dari sowarghâ. Mangkana ca'èpon Al-Barzanji, "Fasinta huril jinani tabattata." Dua bidadari bi' Allah èpatoron untuk arabât lahir Kanjeng. Wa Asiyah ma' Maryam, Siti Asiyah binèna Fir'aun di sowarghâ. Siti Maryam rèng seppona Nabi Isa èpatoron ghâllu untuk arabât lahirra Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka luar biasa, narèmbhi'eng saos nèka ta' ngangghuy bidan, ta' cokop Bu Titi, Bu Lulu, Bu, aramè aghellâ' tè. Bidadari sè arabât. Mangkana ca'na ghellâ' lahirra Kanjeng Nabi nèka bersè. Kanjeng Nabi jhughân kalowar ta' lèbât lan-jhâlân biyasa sareng Allah. Èghâbâyyaghi jhâlân anyar. È ka'emma, èghâbâyyaghi è bâbâna bujel è attassa jel-bujellân. Ca' ghellâ' ta' tao. Ketika Nabi Muhammad lahir, akhèrra Suwaibah nèka alaporan ka Abu Lahab, "Tuan, tuan, keponakan sampèyan malam ini sudah kan. Benarkah demikian?" "Iya, Tuan. Keponakan saya itu berubah." Berubah maksudnya. Bahasa Indonesiana berubah. Cè' mon èbâlâi patandhâ' sampèyan. "Tang ponakan sè lahir jâ lakè' apa binè', Suwaibah?" Anapa mè' atanya sanèka Abu Lahab? Karena rèng Arab nèka, Pak, mon andi' ana' binè', ana' binè' nèka èangghep aib. Itu pada masa jahiliyah. Makanya kata Al-Quran, "Idza busyira bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon bâdâ rèng binè' rembi', ternyata ana' binè', embu'eng keluargana nèka mowana mindher. Ana' binè' nèka èangghep aib oleh orang-orang Jazirah Arab. Mangkana Abu Lahab ketika ponakanna rembi', "Jâ lakè' apa binè', Suwaibah?" "Lakè', Tuan." "Ponakanna sampèyan lakè'." Abu Lahab, pas bangga. "Teppa', Cong, tang ponakan lakè' ta' dus-nodusè." Nèka ca'èpon Abu Lahab. Sakèng bhungana Abu Lahab, sampè' Suwaibah nèka pas èmerdèka'aghi dâri budak. "Suwaibah, kakè sè tè merdeka, kakè bânnè tang budak. Merdeka kakè." Nèka sakèng bhungana Abu Lahab. Abu Lahab nèka èjhâmin naraka sareng Allah kalabân ayat, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tabb." Bâdâ ayat sanèka, ta' ènggi? Abu Lahab nèka orèng, terros Lahab nèka bhunga bâkto lahèrra Kanjeng Nabi, kèng pola Kanjeng Nabi ghi' to' dhâddhi rasul bân nabbhi jhâ' rèngan ghi' bhâi. Bân Abu Lahab ta' onèng jhâ' nèka bhâkal dhâddhiyâ rasul bân nabbhi. Pon, saya lanjutkan, ghi. Abu Lahab nèka rèng kafir, èjhâmin maso' naraka. Bhunga bâkto lahèrra Kanjeng Nabi, bânnè polana marghâ nabbhi, kèng polana ponakanna lakè'. Bân nabbhi ta' èotos karna ghi' bhâji'. Bân ta' onèng Abu Lahab jhâ' nèka ca'èpon Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti bân Al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli, Abu Lahab nèka bân malem Sennèn sèksana bi' Allah èpaprèi. Malem Sennèn Abu Lahab nèka è naraka èberri'i spring bed duwâ', kulkas empa', TV empa'. Terus istirahat, silahkan Abu Lahab, engkau sekarang kut-kut-rukutan sambil gultung-gultu'ut. Itu Abu Lahab. Jadi karena ada perasaan bangga bâkto bhândhingan tè. Sanèka, Abu Lahab nèka kafir. Sè bhunga kèng polana marghâna lakè'. La onèng jhâ' dhâddhiyâ nabbhi bân ghi' ta' èotos dhâddhi nabbhi. Bhunga mamong kèng ghârâ-ghârâ bhunga bâkto lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, Abu Lahab nèka bân malem Sennèn sèksana èpaprèi. Ghulâ bân panjhennengngan Islam napa bhunten? Islam, alhamdulillah. Ghulâ bân sampèyan onèng jhâ' Nabi Muhammad nèka nabbhi terakhir bân ghulâ bân sampèyan mangkèn hadir along-polong kèng tojjhuwânna idharus surur, nampa'aghi bhunga ka lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Maka mon ètarèma molodna santrè nèka, mon ètarèma molodna para asatid, mon ètarèma molodna panjhennengngan ka'dinto, tadâ' laèn bâlessâna kacuali panjhennengngan èghibâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi dâ' sowarghâna Allah. Jelas? Jelas? Dhâddhi molodhân nèka orèng sè ngoca' mangkèn ta' salamet bid'ah. Sèra sè ta' onèng bid'ah? Cuman lihat Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim menyatakan, "Wal bid'atu bid'atan." Bânnè kabbhi bid'ah nèka dolal, bânnè kapan dolal pas langsung kabâlâ naraka. Bâdâ bid'ah hasanah, bâdâ bid'ah sayyi'ah. Secara tafsilan bid'ah itu ada empat. Bahkan kata ulama, bid'ah itu ada yang wajib. Salah satunya pembukuan Al-Quran itu adalah bid'ah. Tapi ulama adhâbuwâghi itu adalah wajib. Rasul tak pernah membukukan Al-Quran. Pembukuannya pada masa Abu Bakar yang diperintah oleh Umar. Oleh karena itu nih santri, nanti yang harus menjadi filter, santri yang harus memperbaiki. Artèna dhân ghulâ ajunan jangan gampang terbawa opini, gara-gara dalilla ayat, kabbhi noro', polana dalilla hadis, langsung noro' bunte', ente' ghâllu. Ih, makè surbanna padâ bân Batman. Mon ajhârânna ta' padâ bân manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, jhâ' to. Èngghi. Lambâ' nèka bâdâ ghulâ Trenggalek nèka pernah bâdâ bhâjâng nèka abhângkang. Mè' abhângkang, bâdâ hadissa. Polana hadis orèng bânnya' noro', napa dalilla? "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Setiap na'-kana' lahir, lahir kalabân soccè. Dhâddhi mon orèng ngadhep ka Allah, mon terro soccè apa padâ bân bhâji' abhângkang. Sanèka paham hadis. Terus, mon kalambhiyân, tako' bula'an subhat. Otabâ pèssèna tako' ta' yakin halalla. Dhâddhi mon ngadhep ka Allah, pas terro murniya, papadâ bân bhâji', ta' osa kalambhiyân. È Trenggalek, alhamdulillah, bânnya' sè bhâjâng abhângkang. Adhu, mon pas èyaèng tabâr nèka bâdâ bhâjâng bhângkang, makè ghulâ ta' abhâjâng è Durjân berjamaah kanto bhâi. Mon pas è masjid, imamma abhângkang, makmumma lakè' è budi abhângkang. Pas è budi polè, barisan budi binè'an bhângkang kèya. Bhâjâng lè du raka'at, pas dâteng lakè' ombâr dhi budina neng budina labâng, enjâ', iyâ, sè aruku' ta' adhep bâbâ sakalè. Bânnè bhâjâng atahiyat, din sè lakè' atahiyat ka adâ', dâ' iyâ. Oleh karena itu, santri punya peran. Santri punya tugas untuk menyampaikan dan memperbaiki ajaran-ajaran ini. Dan salafun as-saleh, guru kita, ulama-ulama kita, manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin, Allahumma. Trenggalek ghi' ta' marè pas ngallè dâ' ka Malang bâjâ ngangghuy bahasa Indonesia. Bâdâ dalilla kèya. Ma' bisa bâjâ ngangghuy bahasa Indonesia. Imam Zarkasi dan Imam Ghazali mengharuskan bhâjâng nèka kodhu ngartè bahasa. Dhâddhi, mon terro khusyuk, èsoro ngangghuy abhâjâng bahasa bâng-sèbâng. Mon abhâjâng neng sabrâng ghi' ca' Madhurâ kabbhi, kè mon bhâjâng Yampil sampèyan adâ' samasjid salbut. Yampil nèka bâdâ rèng Arab, bâdâ rèng Inggris, rèng Jhâbâna, Madhurâna èbâ' kèya, samasjid laèn kabbhi. Sè rèng Arab, "Allahu Akbar," Inggris sè ngocol, "Allah is the." Ca'na sè Sorbhâjâ, "Ganal." Ca'na sè sabrâng, "Allah jâ rajâ kana'èk." Ca'na malaèkat bâdâ remma jâ ètolès, ngoca' sèttongnga malaèkat, tan tapok colo' marè ko. Jangan mengikuti ajaran sekalipun ada hadis belum tentu, makè hadis sè bâdâ pamahamanna belum tentu bhender. Oleh karena itu, adik-adik santri, mudah-mudahan menjadi santri yang istiqomah, amin. Menjadi santri yang mempunyai ilmu manfaat barokah, amin. Menjadi santri yang bermanfaat di masyarakat, amin. Ki, saya tadi melihat ke sini, ketika melihat adik-adik santri, saya besar harap. Akhlak santri di Pondok Pesantren Al-Ghazali ini luar biasa. Tepuk tangan untuk santri Al-Ghazali. Ini adalah muara, ini adalah kunci bahwa saat nikah, akhlaknya harus dijaga. Dan saya melihat tadi akhlaknya luar biasa. Dipertahankan, mudah-mudahan ilmu yang sampean dapat menjadi ilmu barokah, ilmu manfaat. Dan ini adalah tradisi-tradisi ulama-ulama salaf. Saya kalau teringat bagaimana sejarah Sayyidina Khalil numpak dokar, jhârânna kebetulan jhârân pas mator ka kasir, "Jhârân nèka mè' potè dâri ka'emma?" Èjâwâb, "Nèka jhârân dâri Bima, Yai." Èkoca' jhârân dâri Bima, Syaikhona Khalil langsung alonca', ta' ghellem numpak dokar. "Apa-napa, Yai?" "Dân ghulâ tako' polana jhârân sè potè nèka dâri Bima. Ghulâ lambâ' andi' ghuru," ca'èpon Syaikhona Khalil. "Ghuru ghulâ nèka andi' jhârân potè. Jhârân potèna ghuru ghulâ nèka dâri Bima. Ghulâ tako' jhârân sè bâdâ è adâ' ghulâ nèka katoronanna jhârânna ghuru ghulâ." Nèka akhlakka Syaikhona Khalil. Mangkana orèng nèka mon lambâ' bânnè karo ka kèyaè bân kalowargana kèyaè, sampè' ka hèwanna kèyaè nèka ta'dhim. Di Pamekasan ada Ki Abdul Majid namanya. Atana' dina mutlak, nasa'. Ketika nasè'èng massa' ècolpè' ajâm, bi' santrè ajâmma èpènthong. Kè Majid nèka duka. "Torot dârâ, ajâm nèka jhâ' pènthong." "Anapa, Kèyaè?" "Ajâm nèka ajâmma kèyaè. Torot nasè' ghulâ lè èkakan nèka." Nèka santrè dhimèn, karna wa ma yata'allaqu bihi, sè berhubungan bân kèyaè èangghep kèyaè kèya. Èngghi. Mangkana barokana kèyaè-kèyaè lambâ' nèka luar biasa. Saya yakin dan besar harapan ketika melihat akhlak-akhlaknya adik santri luar biasa. Dengan sepuh kita jadi ilmu barokah dan juga menjadi ilmu manfaat. Amin. Allahumma. Ghi, nèka lambâ'. Kèng bâdâ durjân mangkèn laèn, ghi. Ajâmma kèyaè bâdâ durjân nèka. Cè' rèngan pottrana kèyaè èpanang. Èkabâlâ bi' kancana, "Bâ jhâ' manangès kè pottrana kèyaè lora." Jhi' nyambit makè pottrana kèyaè mon meller èko. Nèka durjân. Kèyaè andi' pao abu empa' sè naè' pètto' ka attas. "Kana' jhâ' naè' kana' paona kèyaè." Abâ toron jhâ' la santrè, ghi' ngala' kètab ghi' nengngan. Arè can kètab rè, "Wa la ta'khudhu," bân ta' ollè ngala' sampèyan kabbhi kèyaè, "syai'an," dâ' tong-sèttong. Terros, mon ding kèyaè jhâ' kala' ghântung sèttong, paghemmet. Kètab sè èbâca teppa' kèng cèthagghâ jhâ' nyongsang. Oleh karena itu saya pesan itu, akhlak. Alhamdulillah, saya besar harapan, mudah-mudahan ilmu yang sudah dimiliki menjadi ilmu barokah, menjadi ilmu manfaat. Amin. Allahumma. Allahumma. Jadi Rasulullah itu adalah manusia is super leader, super teacher, artèna manossa luar biasa yang dari segi apanya saja manossa nèka tadâ' padâ. Nabi Muhammad manusia biasa, tapi tidak sama seperti biasanya manusia. Napa polè? Kanjeng Nabi sala sèttong keistimewaanna, mulai dâri lahir sampè' sèdhâ, makè sakalè'anna ta' toman èyèddhâ lala' sama sakalè. Persis bân sampèyan, Lè'. Bân malem tompa' ap-sa'ap, jhi. Kanjeng Nabi nèka lo' toman bi' lala, ta' toman awayan. Ghântengnga luar biasa. Jhâ' sakènga ghântheng ca'èpon ulama padâ bân lèpè'an, padâ bân bulân, ghântheng nèka sèbâ' duwâ. Sasèbâ' sadhâjâ'ân ghântengnga Kanjeng bibi'i, sasèbâ' salao'an ètogel duwâ polè, saparapatta dhing Nabi Yusuf, saparapat sè bâbâ'ân èkambuli'i dhâri Nabi Adam sampè' arè kèyamat. Alhamdulillah, ghulâ mèlo kèya. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka palèng ghântheng, mangkana, "Ajmalu minka lam tara qattu ain." Tadâ' tèngal sè bisa nèngalè lebbi ghântengnga manossa ètèmbhâng dhâri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kèng Kanjeng Nabi nèka ghântengnga ta' nakèr jhâdhi. Lo' padâ bân Nabi Yusuf, mon Nabi Yusuf nakèr jhâdhi, sampè' rèng binè' sè nèngalè tanangnga mat bhunten lo' nakèr jhâdhi, kèng karo ta' toman kala. Mon tapangghi bân orèng ghântheng, Kanjeng Nabi ghânthengngan dhiddhi'. Tapangghi bân orèng renjhâng, Kanjeng Nabi renjhângan dhiddhi'. Tapangghi bân orèng konèng, Kanjeng Nabi konèngan dhiddhi'. Persis bân ghulâ nèka, Lè'. Sampèyan èbâlâi ta' parcajâ. Ghulâ tageppok bân orèng pandâ', Lè', ghulâ karo pandâ'ân dhiddhi'. Ghulâ tageppok bân orèng celleng karo cellengngan dhiddhi'. Tageppok bân orèng jhubâ', ghulâ karo, mon èterrossaghi ngalto' mik rèya, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala. Dalam rangka idharus surur, kèng nampa'aghi bhunga, molodhân nèka angabhunga, aghâbây acara sè ka'dimma angabhunga nèka sudah terbukti masalamet pamana Nabi sè nyama Abu Lahab setiap malem Senin. Dhâddhi dân ghulâ ajunan kèng ngarep mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Mandhâr èbhâkta'a sareng baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ka sowarghâna Allah. Amin. Dan mudah-mudahan semua yang hadir dinaungi oleh Allah di bawah surban biru kehijau-hijauan milik Kanjeng Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin. Ya. Nèka sè partama, dhâddhi essèna molod nèka tanya'aghi, apa molodhân, jâ? Angabhunga lahir Kanjeng Nabi. Arapa mè' angabhunga? Allah sè marènta. È kamma parèntana Allah nèka? "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Qul, kabâlâ Muhammad, "Bi fadlillah," mon orèng èberri' fadl bi Allah. Ma ma'nal fadl? Fadl nèka ca'èpon dhâbuna Ibnu Abbas, èberri'i èlmo. Bân orèng mon èberri'i rahmat. Nèka Islam rahmat, Qur'an rahmat, iman rahmat. Kanjeng Nabi jhughân rahmat sè ka'dimma Allah adhâbu, "Wa ma arsalnaka." Dhâddhi mon èparèngè rahmat nèka èpakon angabhunga. Ghulâ bân sampèyan molodhân nèka angabhunga. Sè ka'dimma Abu Lahab nèka angabhunga bi' Allah èpasalamet bân malem Senin. Ghulâ bân sampèyan padâ kèng nyoprè salamet. Karna bi' Allah angabhunga nèka èpakon. Pas èterrossaghi bi' Allah. "Wa khairum mimma yajma'un." Sè ka'dimma angabhunga kalabân fadl bân rahmat nèka lebbi bhâghus dhâri ponapa sè èkompollaghi dân ghulâ ajunan. Mandhâr padâ'â maso' ka golongan orèng salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka sè partama. Dhâddhi molodhân nèka angabhunga. Sè nomer duwâ', dhâbuna ghuru dân ghulâ sareng ghuru ajunan ghellâ', kèng namen nampa'aghi mapaddhâng rassa cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa ma' penting perasaan cinta? Suatu ketika Rasulullah pernah ditanya oleh seorang Badui. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka èentarè bi' orèng Badui. Badui nèka rèng ghunong, rèng kampong, Lè'. Ca'èpon rèng Arab, "Man bada jafa." Biyasana orèng kampong nèka kal-cengkal ko-pengko. Orèng ghunong nèka orèng adâ'-pandâ', nè'-kènè' colleng. Arami cengngeng kangko' kaki. Lambâ', lambâ' bânnè mangkèn, lambâ' rèya. La Rasul, "Ya Rasulullah, tas-sa'ah, bilâ kiyamat?" Ta' dhi'-dhiddhi' pertanyaanna. Sè ajheng kan tanya kabhâr saè napa. Ka rèng Badui entar Kanjeng Nabi, lo' bu-dhâbu laèn. "Kiyamat, ya Rasul." Kanjeng Nabi kiyamat jhughân ta' ajâwâb kalabân dhâ-tandhâna kiyamat, bhunten. Ta' ajâwâb kalabân kiyamat bâktona bilâ, bhunten. Ta' karo è Madhurâ nèka lambâ' barbur bi' marghâna kiyamat 2012. Alhamdulillah, burung kiyamat, dhâ. Amin, Allahumma. Ghulâ tempona 2011, bâdâ isu kiamat 2012 sossa ongghu. Ghulâ ghi' ta' abinè mangkana. Mon pas lèndhu rajâ dhâggi', bâdâ laguna soalla lèndhu aè kowa. Mèro' taberita è kampong bân dhisa, kiamat la para' orèng sossa. Ca'na rèng kal bâdâ gempa, 2012 langngè' dupa. Astaghfirullahaladzim. Jhâ' tabbhu lè' nyangghu orkes dhâggi' la. Ghulâ kèra pèkkèran, dhu mon pas lèndhu ongghu ghi' ta' abinè dâ' emma. 2015. Alhamdulillah, lèndhu dhibi' bân malem. Dâ' ajunan utusanna Allah. Kanjeng Nabi pas nyambit sanèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Anta ma'a man ahbabta." Kakè bhâkal èpapolong bân orèng sè èkacintai kakè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dalam redaksi lain, Kanjeng Nabi adhâbu, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Setiap bâ'-abâ'ân nèka bhâkal èpapolong bân sè èkacintai. Maksodda, Maulid Nabi adalah menanamkan perasaan cinta. Sè ka'dimma cinta dâ' Rasulullah nèka èjellassaghi langsung sareng Ghustè Kanjeng Nabi bahwa orèng nèka bhâkal apolong bân sè èkacintai. Kèng mon karo ngako bân lisan, cinta nè bisa kabbhi, makè kènè' rajâ bisa. Cinta Kanjeng Nabi, cinta. Buktèna, ya tao kèng la cinta. Lè cinta nèka ta' cokop kalabân lisan, lo' padâ bi' na'-kana' lakè' lebur ka na'-kana' binè', dhu mon ghi' lebur, ya polaghi, "Oh my dear, I love you, you love me." Èpa ta' lem rè-marè, "I love you, you love me, you and me love, love," nè. "Demi cintaku padamu, aku rela menyeberangi lautan api." Lautan api dâ' emma'a, jhâ' rèng anèdâ' cèng-bucèng alèntèng. Artèna mon karo kèng ngako kalabân lisan, lisan nèka bisa èter-poter, lisan nèka ghâmpang kal-ngakalè. Èngghi napa èngghi? Mangkana lisan colo' ghulâ bân sampèyan nèka è akhèrat budiyân ta' èangghuy. Ègembok budiyân. Dhâddhi bâdâ gembok colo' nèka ègembok sè adhâbu ka Pangèran nèka tanang, sè nyaksè'è soko, cè'èpon sèra, cè'èpon Allah neng surah Yasin. "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Imam Sudas ketika maca ayat nèka dâgâ nangès. Anapa? Abâjâng è ara mahsyar èpapolong bi' Allah, colo' kabbhi ègembok, tanangnga adhâbu, soko sè nyaksè'è. Anapa mè' ta' ngangghuy colo'? Colo' nè ghâmpang kal-ngakalè dâ' è dhunnya. Bâdâ dimma kakè, Kè? Ya' ko' noro' kalèbunna, ya' pra' dâpa'a ka 10. Aslina makanè sapè kandhâng. Kèng coma bulâ nèlpon pas èkabâlâ bâdâ è Sorbhâjâ. Imam Sudas nangès maca ayat nèka, jhâ' rèngan ngartè. "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Sè ghunan, makmumma sè ngartè nangès kèya, di Mesir nangès, di Syria nangès, di Yaman nangès, dâri Sabra, cè' nyarèngnga sè nangès. Ètanya'aghi, "Arapa mè' nangès kakè tè?" "Tang soko kennèng èdâ' rèng celleng ghellâ'." Dhâddhi nangès padâ nangès, kèng laèn alasanna. Artèna mon karo ngako kalabân lisan cinta dâ' baginda Rasul, sadhâjâ manossa nèka bisa ngako. Tapè bâ' èngghiyâ pangakowanna nèka sasowai kalabân sè èakowaghi. Lah, nèka Al-Imam Hatim Al-Asam yang ditulis kembali oleh Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitab Nasaihul Ibad menyatakan, "Man idda'a arba'atan," sèra-sèra orèng sè ngako empa' parkara, "bila arba'atin," kèng tanpa buktè sè empa', "ai minad dalil, fada'wahu kadzibatun," maka pangakowanna nèka lècèk, ghendhâk bi' Allah ta' ètarèma. Orèng ngako empa' hal, ternyata sè empa' nèka tadâ' buktèna, maka orèng nèka pangakowanna bi' Allah ta' ètarèma. Sè partama, "Man idda'a hubballah," sèra sè ngako cinta ka Allah. Oh, mon engko' jâ pacang Allah, Cong. Umpama. Rèng lambâ' kan Allah Ta'ala, ta' ènggi? Mon rèng lambâ' jâ na Allah Ta'ala, na. Lambâ' jâ kèng karna Allah, Cong. Arèng satèya kèng karna ollè. Nèka ca'na bâ-ambâ. Dhâddhi mon lambâ' kèng karna Allah. Ca'na rèng lambâ' Allah. Kèng mandhi maghi Allah, lè'. Ta' nèng labân mon lambâ' nè ngoca' Allah nèka dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. È Durjân mangkèn bungkol ngoca' Allah, padâ matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi jhârângkong. Dhâddhi kèya ta' endâ' kala. Apa ca' kotak, lè'? Ngantok bân lor-tellor kan gini. Orang yang mengaku lisannya Allah, hatinya Allah, walam yantahi an maharimillah, kèng karo ta' ambu dâri kaharaman-kaharaman ka Allah, fada'wahu kadzibun, maka pangakowanna nèka ghendhâk, pangakowanna lècèk. Namun saya yakin, kalau santri tidak hanya lisan, tidak hanya pengakuan, ka atèna mon santri nèka pastè tembus Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Karena ta'rif santri itu, kata Asy-Syaikh Hasani, santri nèka ca'èpon, napa sè ènyamaè santri? As-santri bisahidi hali, may ya'tasimu bihablillahil matin, wa yattabi'ur rasulal amin, wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin. Nèka santri, ca'èpon Asy-Syaikh Hasani. Dhâddhi mon nyama santri, napa santri? Santri nèka ciri-cirina pokok mon la orèng ka Allah hubunganna kowat santa', bhâjângnga ta' ambu, ngajhina bân bâkto, kètabbhâ èbukka' ètto', nèka santri. Èngghi napa èngghi? Mon santri nèka orèngnga loros, santri nèka ta' lebur pun-telponan, kodhu laèn bân sè bânnè santri. Mon molè prèyan laènna negghu' HP, santri negghu' kètab. Alhamdulillah. Mon sè laèn bânnè santri, koltung malem nelpon, "Halo, Papi, iya, Mami. Mami, Mami, biar tidak ketahuan orang, Mami, saya balik, saya panggil Mima, ya." "Iya, nggak apa-apa. Papi, saya panggil Pipa." Can sè lakè' ta' la orok pelalon, bârâmpa engko' èko. "Ya sudah ya, Mami, ya, karena waktunya sudah malam, kita lanjut besok." "Ya sudah, Papi." "Ya sudah, matikan teleponnya." "Papi yang matiin." "Mami." Arami aghellâ' tersinggung kakè. "Papi." "Ih, Mami." "Papi yang matiin." "Mami yang matiin." "Ya sudah, kita matikan bareng ya. Tombol yang warna merah, satu, kita matikan bersama. Satu, dua, tiga." Tuh kan, tidak dimatiin, ya. Jhâ' ghellâ' mon santri ta' ollè sanèka. Ini bukan santri, ya. Kalau santri itu harus lisannya Allah, karena may ya'tasimu bihablillah. Madâ' remma'a santri nèko kodhu Allah, tapakpak Allah, ngatèla' parkara sè ghântheng, subhanallah. Ngatèla' parkara sè mungkin ta' begitu èkasennengngè, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Adhâ'ârâ, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Marèna adhâ'âr, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin." Mon santri tèdungnga, "Allah, bismikallahumma ahya wa bismika amutu." Jâgâna tèdung, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur." Mon akemmèya, "Allahumma jannibna syaitan wa jannibna." Ramè la ghellâ'. Berarti fokus nèka. Mon sala ètemmoni berarti fokus. Itu santri. Dhâddhi mon santri nèka hubunganna ka Allah. Mangkana mon santri nèka ta' osa pot-repot ponapa kabbhi mènta ka Pangèran. Lakè' ta' osa mèkkèrè judhu binè', ta' osa. Binè', santri binè' ta' osa mèkkèrè judhu lakè', mènta saos ka Allah. Mon santri mènta nèka bâk sè molaènan bân sè bânnè santri. "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dia dengan saya." Kalau dia sudah dijodohkan dengan orang lain, ya Allah, bunuh jodohnya, jodohkan dengan saya. Arè can malaèkat, adu'a, maksa kakè jâ jhâ' ngèko. Karena mon santri nèka du'a nèka du'a duha, mon duha kan sanèka, "Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana fil bahri fa atli'hu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana haraman fatahhirhu." Nèka du'a santri. Ghetton bâgi malaèkat, "Ya Allah, mon è attas patoron, mon è dâlem paombâl, mon è tasè' pamondhul, mon jhâu pasemma'." Bâdâ sè bâlâka'an polè, mon haram pahalal, Pangèran. Kan sanèka santri ghi. Itu do'ana santri. Makanya kalau santri gak usah heran. Terkadang orang takut, "Saya takut kalau menikah dengan santri. Santri itu gak romantis." Saya bilang di mana-mana, orang di dunia paling romantis itu santri. Santri itu paling romantis, roko' makan gratis. Nèka santrè. Mon santrè nèka jhâ' lakar pèlak, èngghi napa èngghi? Samalem andi' bhântal sèttong, kapan ngèdhâ kala' kancana. Dhâddhi bhântal sèttong terros acèthak 40 samalem. Nèka hebaddhâ santrè. Santrè nèka mellè kastok, bâllu' bigghi, bârnana mèra kabbhi. Neng bâllu' sè anyar, ollè samènggu, sala dhâddhi 70, bârnana bânnya', mèra, biru, celleng, konèng. Dhing kancana èpapolong kabbhi. Nèka karo santrè sè bisa nèka. Mon bânnè santrè lo' bisa, mè' tokang, padâ marè dhâddhi santrè. Padâ tokang ajhâr tana', padâ. Kèng karo ghulâ ta' ngajhi, dhâddhi ta' tao. Saya itu keluar dari pondok pesantren tahun 2015. Anyar bhâi. Èondhâng nèka bânnè kèng polana tokang, polana lèng-jhelling arabi orèng, semoga ghântheng arè pola. Ajiyâ, siapa ta' parcajâ na'-kana' lalala. Makanya santri itu harus, "Man ya'tasimu bihablillah." Lah, orang yang mengaku cinta kepada Allah, tapi walam yantahi an maharimillah, kèng ta' ambu dâri kaharaman-kaharaman ka Allah, fada'wahu kadzibun. Maka pangakowanna nèka lècèk, pangakowanna ta' èako sareng ajunanèpon Ghustè. Makanya kalau santri harus mempertahankan "Man ya'tasimu bihablillah". Baru yang kedua kalau santri "Wa yattabi'ur rasulal amin". Noro' Kanjeng Rasul, noro' Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mon santrè nèka kèng keimanan, keyakinanna kowat. Lambâ' nèka bâdâ santrè ca'èpon anyar mondhuk, mokka' kètab pas bâdâ bâcaan Babul Akèkèt. Ca'na santrè, "Abâ' iyâ kèng rèya. Mala-malana sè ngempoyang ghu rèng atokar mennang tok. Pas èghuntèng kètabbhâ bâ' ka koca'na Babul Akèkèt jâ. Nyangghu jimat ta' akèkèt." Ternyata kapan akèkèt santrè sè andi' jimat nè mennang tok. Nèka ca'èpon Omar Yuto ca'na na'-kana' ghi. "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'," ngghi. Santrè nè kor yakinna mantep, makèro kalèro sè èpasang, jhâ' rèngan yakin, karna "Ana inda dzanni abdi bi," dhâbuna Allah. Babul Akèkèt ngajhi pan abit ollè 3 taon, dâpa' ghânèka èbâca Babul Aqiqah. Bânnè bab akèkèt kana' èko. Tao jhâ' Babul Aqiqah, marè nèka bâ akèkèt kalato. Dhâddhi lambâ' sè mennang kèng polana marghâna yakin. Nèka santrè, mangkana rèng lambâ' nèka bi' marghâna yakin. Nèka Syaikhona Kholil man ka' kemman nèka kèng polana yakinna ka Allah, hubunganna nèka semma'. Syaikhona Kholil nèka ka Mekkah kèng nompa' ompèya nyèyor nèka lho. Asar abhâjâng ta' nyapo'a, bahas èlmo bân kancana, maurip para' competta arèna, akhèrra ngala' ompèya nyèyor èsabâ' ka aèng, abhâjâng asar ka Mekkah. Ka Mekkah ternyata ghi' ta' adâna asarra. Napa sè èbâca ca'èpon Imam Nawawi bân Umar Al-Jawi mon terro è aèng ta' nyellemma? Nèka sè èbâca mala-malan mon terro ta' nyellemma aèng. "Allahumma lakal hamdu wa antal mustaka wa ilaikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billah." Nèka ca'èpon Imam Nawawi mal-amalan mon terro ngambângnga aèng. "Allahumma lakal hamdu wa antal mustaka wa ilaikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billah." Amallaghi 313. Ghulâ marè ngoddhi ka Banjar. Alhamdulillah, dâpa' ghulâ. Ongghu, saratna sèttong, Lè'. Mellè tiket. Oh, terros sè tanpa tiket sampèyan. Iyâ, padâ lo', apa la suka cebblung dâ' iyâ. Ngambâng kèya lè 2 jam kembung tabung dâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang yang mengaku cinta kepada Allah, tapi tidak berhenti dari keharaman-keharaman kepada Allah. Ngako cinta ka Pangèran, kèng ka maksiat ghi' lebur, nemmo paraban kalambhiyân pandâ' ètoro' bunte'. Nèka berarti lo' patè cinta, ghi? Haram ya ghellâ', Lè'. Tersinggung kakè. Dengan mangkèn kalambhina paraban nèka, mon santrè alhamdulillah aman, kodhungan kabbhi. Kalambhina jhâng-lanjhâng, kèng mon sè bânnè santrè è lowar kalambhi nèka bâdâ kalambhi nyamana kalambhi bupati. Apa kalambhi bupati? Buka paha tinggi sekali. Nèka kalambhi bupati. Iyâ, mon bettessa konèng pendhânan, jhâ' rèngan bettessa enga' tèmon towa. Tapè mon santrè salamet, bâdâ polè kalambhi nèka nyamana you can see. Napa you can see? Kamu bisa melihat lanjhâng ngebbar ka bâbâ, kèng sèbâng ka attas tegghâ pradhâp alangè pèng pètto'. Bâdâ sè anyaran polè, bhunten, ta' osa pakè sèbâ'ân, Bânnè kèng ngèccèng, bânnè. Calana kèng ketat. Dhâddhi mon sè ngangghuy bâk semmo lempo, pas enga' lontong kabânnya'an bherrâs. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita, keluarga kita, dan santriwati-santriwati kita dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Amin. Amin. Sehingga dhân kaulâ sareng ajunan termasuk dhâddhi orèng salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Allahumma. Sajjhâm korang 10 mennit. Terros. Sampè' kol 12 ghi' siap toju' sampèyan? Kowat sampè' kol 12 toju'? Ghi' la toju' jhâ' ghulâna sampè' kol 12. Ghulâ torona molèya marè. La ta' nyoghuna sampèyan. Iyâ, sampèyan nyaman marè pan langsung ka kamar tèdung. Ghulâ nyoghuna ta' sajjhâm ghi' nathok-kèthokan ka Morlao. Jhâ' dengan ghulâ jhâu dissa jhâ. Durjân. Bâgi dur-geddur durjân. Yang kedua, kata Imam Hatim Al-Asam, "Wa man idda'a hubban Nabi." Sapa'a bhâi sè ngako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, tapè ta' noro' akhlak-akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi, maka orèng nèka aslina ta' cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Orang kalau yang sudah cinta itu pasti anut. Mon cinta pasti noro' bunte'. Napa akhlakka Kanjeng Nabi? Bânnya'. Akhlakka Kanjeng Nabi nèko bânnya'. Kanjeng Nabi nèka akhlakka luar biasa. Kanjeng Nabi itu adalah kanan nas, kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas khalqan wa khuluqa. Kanjeng Nabi nèka palèng bhâghussa manossa, baik dâri salèrana bân langkong lebbi bhâghussa manossa akhlakka. Bhâdhânna palèng bhâghus, akhlakka palèng, sampè' bhâdhânna Kanjeng Nabi sakèng dâri ghântengnga sampè' Kanjeng Nabi nèka bhâdhânna tèra'. Kanjeng Nabi nè padâ bân lampu nè bhâdhânna, tèra'. Mangkana ghellâ' kalau Asyraful Anam itu pasti dibaca seperti ini. "Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri." Bâdâ napa bhunten? "Anta iksiru wa ghal." Èartè'è sareng nasida rèya ka Indonesia, Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai cahaya, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan salawat salam di langit ada matahari. Jhâ' panè lagu è pa'-kopa'. Pelajaran nang kagina orkes bhâi ghu-lagghuwân. Itulah Nabi Muhammad yang sangat luar biasa bhâdhânna tèra'. Mangkana ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng ngako andi' rambuddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, ngako, "Saya punya rambutnya Nabi Muhammad," attessa ghâmpang. Terro adângngaghi ka arè, terro adângngaghi ka lampu, mon bâdâ jâng-bâjângnga bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmès Nadi jiyâ. Karena Kanjeng Nabi nèka tadâ' jâng-bâjângnga. Kanjeng Nabi nè bhâdhânna tèra', mangkana ka tèra' salaèn nèka alabân. Sampè' dhâbuna ulama, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu, qad syafahullahu min iwaji." Asareng, ya Rasul. Salamun alaik ya Rafi. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya uhailal judi wal karami. Mon bâdâ roma è tempattè Nabbhi, adâ' pettengnga pas tèra' kabbhi. Ah. Allahumma. Siti Aisyah i'-jâi'ân sèng malemma jhârumma ghâgghâr, sarè ta' èpangghi, ta' èpangghi. Bâdâ tèra' maso' panètolè Kanjeng Nabi maso' ka dâlem. Kanjeng Nabi sakèng dhâri tèra'an bhâdhânna sampè' jhârum sè ghâgghâr nèka èpangghi sèng malemma ghârâ-ghârâ Kanjeng Nabi nèka tèra'. Nèka sè acarèta Sayyidatuna Aisyah, rajina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana pabânnya' sampèyan è dhâlemma, è compo'na, maosè sholawat. Amolodhân, pabânnya' maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ma'lè romana ghulâ bân sampèyan tèra' kèya. Allahumma. Mon la maca sholawat, la amolodhân, romana pagghun petteng, tèngghu kilometer, tè. Tako' kèng dâ' pulsana. Lha, maksodda karo èandhâlaghi dâ' sholawat, mon mangkèn maca sholawat nèko bânnè pas romana tèra', karna mangkèn bânnè jasadda Kanjeng Nabi sè hadir, atèna sè tèra'. Mangkana ca'èpon ulama, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran, fa innallaha ya'tika bil faraj." Mon sampèyan andi' pek-sompekkan, ruwet-ruwettan, masalana bânnya', rejekkèna serret, pabânnya' maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng. Ongghuwân. Kaulâ lambâ' ghi' mondhugghâ ijazah sareng salah satu kiai namanya Ki Abdul Hamid. Sampèyan mon terro soghiyâ, maca sholawat 1000 saarè. Mon sampèyan saarè maca sholawat 1000 ta' soghi, ghulâ ongghâi ka compo'. Mon ghulâ matè, kobhurân ghulâ thok-pathokka ondhu. Mon la maca sholawat 1000 ta' soghi, ya alako. Kèng, enten ongghuwân, nèka ongghuwân. Mon terro mora rejekkè, sholawat. Bi' ghulâ bâkto nèka ya amallaghi tok bân arè. Cang dhibi' terro soghiyâ. Alhamdulillah, ghulâ mangkèn ngakan ta' malarat. Jhâ' rèng ancolo' ta' bi' mor-komor. Ghellâ', ghellâ' mènè bâlâ yalè. Ongghuwân, ongghuwân. Ghulâ aromasa lakar barokana sholawat ongghu. Ghulâ è roma nèka bherrâs ya ta' namen, dhiddhi' bherrâs. Kèng karo ghulâ ngakan nèka lè-ngallè tok. Pagi ngakan è Sembung. Lem-malem ghulâ pinda dâ' ka Bungka, sèng malemma pinda ka Nyumates. Ghi' lagghuna polè, entar ka Mekkasân. Dhâddhi compo' maghi bherrâs dhiddhi'. Lowang dhiddhi' kèya. Mon parlo ta' lowang, ghulâ ngakan è man-kamman. Nè barokana sholawat. Sampèyan la coba ngamallaghi sholawat 1000, ghulâ ghu' panambu mondhuk ngakan apa lè-ngallè. Pagi sarapan Bhângkalan, narè' ngallè ka Bânjherru, lem-malem ngallè ka Sabrâ. Samènggu total otangnga bârâmpa lè. Mon masalah sholawat nèka ghulâ ta' nyorowa sampèyan untuk mon ta' soghi ngamallaghi ongghâi, enten ta' osa ongghâi. Kèng mon sampèyan terro onènga, amallaghi saos, saarè 1000, jhâ' jhâng-lanjhâng, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Dan ghulâ sèttong bâkto pernah diundang di salah satu pondok pesantren untuk mengisi acara. Kebetulan bâkto ka'dinto juga mengisi acara adalah salah satunya As-Sayyid Al-Habib Hasan bin Ahmad Al-Kaf dari Madinah, pengarang kitab Taqriratus Sadidah. Beliau ceramah kaadâ', ghulâ sè budiyân. Beliau nèka ceramah bahasa Arab kabbhi, adâ' Madhurâna sakalè. Marèna ghulâ pas males, ca' Madhurâ sakalè dâ', ca' Arab sakalè dâ' ghulâ. Ma' lepo', iyâ lakar ta' tao sakalè ca' Arab ghulâ. Akhirnya beliau dalam pidatonya itu menyatakan seperti ini, "Orang kalau membaca sholawat kepada Rasul satu kali, Allah akan membaca sholawat kepada orang itu 10 kali." Nèka pernyataan Kanjeng Nabi, "Man shalla alayya sholatan wahidah." Jadi, mon bâdâ orèng maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi sakalèyan, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," maka Allah males 10 sholawat ka orèng nèka. Akhirnya sareng Sayyid Hasan bin Ahmad Al-Kaf nèka dinyatakan saka'dinto. Sholawat Allah ka manossa nèka ta' osa 10. Sèttong saos sholawat Allah ka manossa nèka cokop adhâddhiyâghi manossa salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Paham, ghi? Wah, bârâmpa mon sampèyan maos sholawat 1000? Dhâddhi mon sampèyan rejekkèna serret, bânnya' masalah, bânnya' wet-ruwettan, pabânnya' maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah, kalabân barokana Kanjeng Nabi, dhân kaulâ sareng ajunan èparèngè ghâmpang, dhân kaulâ bân ajunan èparèngè jhâlân sè saè, dhân kaulâ sareng ajunan èparèngè jhâlân sè sesuai kalabân syariat Islam. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Orang yang mengaku cinta kepada baginda Rasul, kèng coma tidak membuktikan pernyataan cintanya, ta' nèro perbuatan-perbuatan Rasul, maka orèng nèka aslina lècèk. Napa'an akhlak Rasul? Bânnya'. Kanjeng Nabi nèka sifat kesehariannya nèka ahli senyum. Dhâddhi Kanjeng Nabi bâdâ ponapa, nèka mèsem. Jhârâng Kanjeng Nabi nèka aghellâ' napa-napa polè sampè' koh-koha. Dâlem riwayat mungkin pernah bâdâ dinyatakan Kanjeng Nabi nèka sokan sampè' bâjâna ètèngalè. Tapi itu cuma sebagian waktu saja. Mon biyasana Kanjeng Nabi nèka mèsem. Dhâddhi mon santrè mengikuti baginda Rasul nèka bânnya' mèsem. Tèghepok kancana mèsem. Iyâ. Tèghepok bân ustad, ustad, mèsem. Keluar ka'dinto mara pondhuk, tèghepok kocèng, kocèng. Ta' bârâs nyamana jâ. Jadi kalau santri, yang kedua, Rasul itu ta' toman pegghellân. Kanjeng Nabi nèka orèngnga lo' toman dhuka'an, ta' toman pegghellân. Nèka sipatta Kanjeng Nabi. Baik kepada para sahabat, begitu juga kepada istri-istri beliau. Kanjeng Nabi nèka dâ' rajina lo' toman pas manglowan otabâ sampè' adhâbu sè masakè', bhunten. Mala panggilna saos. Kanjeng Nabi nèka mon manggil ka rajina, lo' toman manggil kalabân asma, ta' mapas Kanjeng Nabi. Ada satu istri namanya Sayyidatuna Aisyah. Nèka mon èpanggil, "Ya Humaira, wahai orang yang pipinya kemerah-merahan." Polana Siti Aisyah nèka sakèng dâri raddhinna pèpèna sampè' moro-moro mèra. Nèka Siti Aisyah rajina Kanjeng Nabi, mon Aisyah jhuwa. Mon pèpèna pas mèra, ya kèng bi' dun-budun ngaraja. Tapi kalau Rasul, sakèng dâri alossa akhlakka Rasul. Mon rèng Durjân nèka ngolok binè nèka jujur kèng masakè'. Polana sè binèna nèka orèngnga ta' konèng, dâmelleng nènèlengngè. Nèka nyamana jujur kèng masakè'. Kalau Rasul, "Ya Humaira," mangkana tè-ghutè nèka dhâggi' molèna pangajiân ngoddhi ka rajina, nèndhâ Kanjeng Nabi. "Humaira." Udah dimma nènè Humaira, nyampit binèna, apa ghârâng aèlongè ko? Nèndhâ akhlak baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr bisa'a nèndhâ, amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya, salah satu daripada akhlak Rasul, Ghustè Kanjeng Nabi nèka cè' nèserra, cè' leburra ka orèng mèskèn. Rasulullah suatu ketika pernah diperlihatkan isinya surga. Sowarghâ nèka èssèna palèng bânnya' rèng mèskèn. Kanjeng Nabi nèka sampè' adu'a, "Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahsyurni zumratal masakin." Kanjeng Nabi nèka mèskèn, fakir, kèng ta' padâ mèskènna bân mèskèn bân fakirra ghulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi nèka mèskèn, kèng ta' endâ' ka dhunnya. Dhâddhi Nabi nèka bânnya' dhunnyana soghi, kèng coma sadhâjâ èbâghi, èsadhâkaaghi, lakar la ta' endâ' ka dhunnya. Nèka Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi mèskènna fakirra ta' padâ bân mèskèn bân fakirra orèng sabbhârâ. Mon Kanjeng Nabi mèskèn fakir nèka kèng ta' endâ', mon ghulâ bân sampèyan fakir nèka kèng ta' andi'. Nèka bhidhâna. Kanjeng Nabi nèka fakirra ta' bisa èkoca' fakir padâ bân rèng biyasa. Karna mon fakir biyasa nèka ma'nana bhuto, parlo, nyarè. Kanjeng Nabi fakir kèng ta' endâ', lakar la ta' endâ' ka dhunnya. Anapa? Karna Kanjeng Nabi nèka sè èarep bâdâ sè lebbi rajâ, èngghi ka'dinto asareng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è tempat sè èkaridhoi Allah. Bilâ? Paghi' ketika sudah berada di alam akhirat. Mangkana Kanjeng Nabi nèka ka rèng mèskèn nèka nèserra luar biasa. Mangkana ca'èpon Imam Hatim Al-Asam, "Wa manidda'a hubban Nabi," sèra saos sè ngako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, lebur dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "wa karihal fuqara wal masakin," kèng coma bâji' ka orèng mèskèn, ta' senneng ka orèng mèskèn, cermet ka orèng fakir, maka nèka aslina ta' lebur dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, karna Kanjeng Nabi nèka atèna cè' èstona, cè' sennengnga dâ' ka orèng fakir. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi luar biasa. Mon ghulâ bân sampèyan kan laèn. Mon tamoyya soghi, di tèmorra tanèyan la, "Rè', hambal biru towa dâ' emma, hambal ampar. Ètè duwâ'." Coba tamoyya teppa' ka sè malarat. Kakè tè, toju' tè. Oh iyâ tè, mènta tolong ghârdhungnga lajângan potong pabâca'aghi. Sala ta' èberri'i lama', ta' èberri'i aèng, èpèntaè lakona. Ongghuwân. Dhâddhi ta' ollè Kanjeng Nabi nèka napa-napa polè ka orèng, ka hèwan nèka Kanjeng Nabi sampè' ar-rifqu bil hayawanat, ka hèwan nèka sangat luar biasa. Sampai ketika ridanya baginda Rasul, jadi kalau yang di sini imamah namanya, ini rida. Ridana Ghustè Kanjeng Nabi nèka ètèdhungè kocèng. Bânnè kocèngnga sè èyallè pan ridana yang biyasa solat. Napa? Ridana nèka ètogel saparona ètoro' ètèdhungè kocèng, saparona èghibâ solat. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Ètoro' sareng sahabatnya Abu Hurairah sampè' kocèng andi' kocèng 1000. Sampè' Imam Ghazali dalam cerita bagaimana dia selamat di dalam akhirat, ècarèta'aghi dâlem mèmpè ketika bâdâ kancana amèmpè tapangghi sareng Imam Ghazali, salametta kèng gara-gara bellas dâ' ka lala'. Ketika ngarang kètab Imam Ghazali nèka, cellupaghi nolès, cellupaghi nolès, cellupaghi. Nyellupaghina polè bâdâ lala' ngènom, ètoro' tako' lala'na buru. Nèka sè dhâddhi lan-jhâlân ollè rahmat Allah. Ihya Ulumuddin, pendukung ca'èpon ulama. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' arèmèyaghi kalakowan-kalakowan kènè', ajhâlân ro embong sapèdaan bâdâ kata' nyèmpang. Èpaloros nga' tengnga'na, cedhot, ngebbas congè, ko. Kalau menurut Rasul, ar-rifqu bil hayawanat. Entar maso' ka jeddhing, bâdâ ngèrèngè aghentang ta' bisa abâli. Kala' songotta, dhuli pabeccè' nèser. Napa-napa polè ngèrèngè ghi' bujang, ghi. Itu Rasul, akhlak baginda Rasul. Sampè' ka hewan, napa-napa polè ka manossa, napa-napa polè ka keluarga. Itu sangat luar biasa. Di salah satu pasar, ada seorang Yahudi. Rasulullah wafat, Abu Bakar bertanya kepada Aisyah, "Ya Aisyah, bâ' bâdâ akhlakka Kanjeng Nabi sè ta' tomanè kalako bi' engko'? Bhâjâng, kalakowan wirid-wiridan sè laèn." Bâdâ ca'èpon Sayyidatuna Aisyah. Apa? È pasar nèka bâdâ sèttong Yahudi negghu' cantèng orèng ngabuta. "Di pasar ada Yahudi, dia tiap hari mengemis," kata Sayyidatuna Aisyah. "Dia kedua matanya itu buta dua kelaya." Buta dua kalaja maksudnya. Sè mon èbâli bhâsa Indonesia apa ta' endâ' sampèyan? Dhâddhi, orèng Yahudi nèka negghu' cantèng nèka sambi apèsowan, sambi bâ'-jubâ'i Kanjeng Nabi. "Sènga', jhâ' noro' Muhammad, Muhammad nèka lècèk. Mon Muhammad nèka bisa kalakowan nè-bânnèyan, Muhammad nèka kèng tokang sèhèr. Muhammad nèka kèng mamortadda ghulâ bân sampèyan dâri aghâma ghulâ bân sampèyan nyembâ berhala. Sènga' jhâ' toro', Muhammad nèka ghendhâk, Muhammad nèka lècèk." Yahudi nè sambi negghu' cantèng è bâng-labângnga pasar, orèngnga buta, sambi mènta pèssè, sambi bâ'-jubâ'âghi Nabi Muhammad. Dhâddhi ca'èpon Siti Aisyah, kalakowan bi' sampèyan sè ta' èkalako bi', nèka kalakowanna Ghustè Kanjeng Nabi aberri' dhâ'ârân ka Yahudi nè. Dhâddhi rèng Yahudi nèka bhennarè bi' Kanjeng Nabi èparèngè dhâ'ârân, èparèngè sarapan bân ghi' lagghu. Akhèr Abu Bakar ngèbâ roti entar ka pasar, pagghun ngoca', "Sènga', jhâ' atoro' Muhammad. Muhammad nèka lècèk, ghendhâk," pan ngoca' èberri'i rotina ambu colo' ngèbâ. Ètanya'aghi bi' Yahudina, "Sèra sampèyan sè berri' ngakan ghulâ roti?" Ètes bi' Abu Bakar, "Ghulâ nèka orèng sè biyasa aberri' roti ka sampèyan bi' bâri' engka' ro." "Bhunten bânnè." "Ma' èpangghi jhâ' bânnè?" "Orèng sè biyasa ri' bâri' ngaberri' roti ka sè ètemmo jhâ' dân ghulâ orèngnga towa ghighina karè nèng pètto', nèka rotina èkocèk ghâllu, èpaancor. Mon nga' dhing sampèyan mangkèn nèka èberri' roti nga' nèka sala ta' èkocèk ghâllu ra-mora èbâ' ka colo', nèka panèka kèkkè' sala rotina ta' èkollè, ghighina cekka' ka rotina dhâggi'." "Sampèyan bânnè orèng sè biyasa berri' roti, bânnè?" Abu Bakar nèka nangès, tarètan. Abu Bakar nèka meneteskan air mata, "Ya Rasulullah, akhlakka sampèyan molja ongghu, ya Rasulullah. Dân ghulâ ta' bisa nèndhâ akhlakka panjhennengngan secara total. Yahudi nèka bhennarè ngoca'è sampèyan. Yahudi nèka bâ'-jubâ'âghi sampèyan. Yahudi nèka nyalè sampèyan. Bân ghi' lagghu bi' sampèyan èparèngè roti, rotina ghi' èkocèk ghâllu polana Yahudi nèka orèngnga towa." Abu Bakar nèka nangès mola rè kabâlâ bi' Abu Bakar. Yahudi kakè tao ya sapa orèng sè aberri' roti biyasana. Aju Muhammad Rasulullah sè bi' kakè èca'-koca'è bhennarè. Yahudina nèka ngejjhit, pas nangès kèya. Ka'emma samangkèn orèngnga? Nabi Muhammad mangkèn ampon sèdhâ. Kalabân barokana akhlak Ghustè Kanjeng Nabi, Yahudi nèka maso' Islam. Alhamdulillah. Nèka akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana orèng nèka, ketika manusia diberi pelajaran tentang Al-Quran, orang-orang Barat menolak. Ketika diceritakan tentang bagaimana syariat Islam, orang Barat menolak. Tapi ketika orang-orang Barat diberi sejarah bagaimana akhlak baginda Rasul, orang-orang Barat menyatakan, "Oh, Islam is the single one, the true religion, the behind of good." Akopa nga' sè ngartè ka ghilâ. Apa artèna, jâ? Padâ engko' ta' tao kèya. Sè penting kan la apal ghâjâ ghâllu, dâi. Kata orang Barat, semua agama itu baik. Kristen baik, Konghucu baik, Hindu baik, Protestan baik, Katolik baik. Tapi semua dari agama yang baik, hanya Islamlah satu-satunya agama yang tidak hanya mengajarkan kebaikan, tapi mengandung kebenaran di dalamnya. Baik belum tentu benar, tapi kalau agama itu benar, sudah pasti mengandung kebaikan di dalam agama itu. Di mana itu? Itulah Islam yang dinyatakan oleh Baginda Rasul, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Mangkana, mon ngako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr dân ghulâ ajunan bisa meniru baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Sajjhâm lèbât 9 mennit. Hah? Terros. Ko' tanya ka santri binè'. Santri binè', terros, Lè'. Cè' padâna bhântang binè' kakè, Lè'. Jadi, orang yang mengaku cinta Allah harus berhenti dari keharaman-keharaman kepada Allah. Yang mengaku cinta kepada Rasul harus meniru akhlak-akhlak Rasul dan tidak boleh membenci orang fakir. Ca'èpon Hatim Al-Asam sè nomer tello', "Wa manidda'a hubbal jannah." Sèra'a saos sè ngako terro maso'a sowarghâ, "wa lam yatasaddaq," kèng ta' lebur asadaqah dâri dhunnyana, "fada'wahu kadzibun," maka pangakowanna nèka ghendhâk. Sè terakhir, sè nomer empa', "Wa manidda'a khaufan nar," sapa sè ngako tako' maso' naraka, kèng "wa lam yantahi 'anidz dzunub," kèng ta' ambu dâri kalakowan-kalakowan dhusa, maka pangakowanna nèka ghendhâk. Oleh karena itu, mandhâr dhân kaulâ ajunan bânnèya karo ngako kalabân lisan cinta dâ' baginda Rasul, tapè mandhâr cinta ini bisa dibuktikan. Dan salah satu bukti cintana dhân kaulâ ajunan, hadirra dhân kaulâ ajunan memperingati molodhân mangkèn dalam rangka sè pertama, idharus surur, nampa'aghi kabhunga'an, sè ka'dimma kabhunga'an dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, nèka masalamet Abu Lahab bân malem Sennèn. Sè nomer dua, kèng menanamkan perasaan cinta sebagaimana disampaikan oleh guru kita Kiai Haji Fakhruddin Ghazali tadi, sè ka'dimma kalabân cinta ka'dinto. Nabi Muhammad menyatakan, "Al mar'u ma'a man ahab." Manossa bhâkal èpapolong bân sè èkacintaè. Mandhâr dhân kaulâ ajunan apolonga sareng baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Para bapak, para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, kèrana saka'dinto. Oh, èro notop ghulâ. Asllina compo' tokang bukka' ngetthok, lo' teman notobhân. Maksodda mon pangajiân Fatihah, dhi', Lè'. Ngèrèng, pas totop kalabân du'a, tèngghi. Du'a biyasa, bâdâ bârâsân jârèya, ghi. Napa du'a maulid, napa du'a biyasa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihil azim. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa afid alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim. Allahumma adkhilna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam al jannata fa innahu awwalu man yadkhuluha ya Allah. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa man hadara fi hadzal makani min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma tahassunna bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada. Wa dafa'na bikumus su' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wakhtimna bi husnil khatimah wa la takhtimna bi su'il khatimah. Wa la takhtimna bi su'il khatimah. Wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina min qawli la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'aana bi barakatil Fatihah. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Nyo'on sapora, manabi sampèyan ghâjâ', tèghâl jhâ' ghâjâ' nèka buwâng. Sèmpa' nèka mandhâr cekka'a, mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, dhâddhi lan-jhâlân dhân kaulâ ajunan bisa abhuktèyaghi jhâ' dhân kaulâ sareng ajunan kèng cinta ongghu dâ' baginda Rasul, kèng abhuktèyaghi ongghu jhâ' dhân kaulâ ajunan kèng senneng angabhunga otabâ idharus surur, nampa'aghi kabhunga'an sè ka'dimma ka'dinto èparènta kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro, bâdâ lopot asli karna dân kaulâ bhudhu, dân kaulâ ènthèng, nyo'on sapora bân nyo'on èpalerressaghi dâ' ka lan-jhâlân sè saè. Manabi bâdâ sè bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.